Oho. Hai. Indakemna ripengrang nisoenggipa sakantinan pringna mainanoba da·ode 11 bajirangsan ong·aikuamo pring ong·kuani gimin sakantinan pringnam dakatenga. Indakemna da·alde Skulbar sal mo, Aprilni 19 tarik. Indakemna da·alde chinga vote on·ani ja·mano chinga ripengrang baksa roam ba·enga. Dikdiksa chinga vote on·esa re·baa. Indakemna sakantian vote on·engen da·alde mo. Indakemna sana sana, sawa sawa vote on·na, sana on·na, na·simang an·tangsa ma·sigen mo, chingaba on·bajok da·o, dakoba chingaba an·tang an·tang on·akode da·o, na·simangna aganatjawa. Sakantian an·tangni namnikanasa on·engen mo. Indakemna ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni kan·dikgipa videona. Indakemna anga video tarigija ro·jok, mainanoba anga video tarinarang jokja mo. Uni gimin da·alo na·simangna kan·dike ia videoko tariatenga, vlog video dakena, indakemna na·simang niaibo videoko. Indakemna je manderangan angni videoko gital ong·e niengachim na·simang angni channelko na·simang dakchakate donangbo mo. Maina anga angni channel gital mo. Mainanoba angni channel dal·kuja. Uni gimin na·simangni dakchakaniko nangenga, na·simang dakchakatbo angni channelko mo. Indakemna na·simang niaibo videoko. Indakemna ripengrang, niataibo na·simangba biapde namen an·senga, badia biap, je manderangan ma·sia, je manderangan uia, ia biapko na·simang commento janapangbo mo. Ia biapko ma·sigipa mandede mande ga·sutelaro. Na·simang commento aganatbo badia biap, biaprangde namen an·senga. Dakple bakra dal·a.